Peseurt strategiezh evit ar brezhoneg en amzer da zont? Ret eo gwelet an traoù me soñj bremañ en ur mod all, kavout doareoù all marteze da stourm evit derc'hel d'ar pezh a reomp dija, kadarnaat tout ar pezh hon eus, derc'hel d'ar pezh hon eus, met ivez profitañ, me soñj, deus an dilennadegoù o tont, a vefe en tiez-kêr, en departamant hag er c'huzul-rannvro, evit ober goulennoù bras ha kreñv d'ar penaos d'an danvez dilennidi en em lako war ar renk. Sevel ur seurt talbenn holl asambles evit ma vefe klevet mouezh ar re o deus c'hoant ober gant ar brezhoneg evit ar brezhoneg. Kavout skoazelloù evit tout ha diorren penaos da skouer ar frammoù hag a lak ar brezhoneg war-raok evit an dud deuet. Peogwir aze ivez eus ur skoilh, enfin un tamm pep lec'h, hein. Abaoe meur eo bet echuet gant an implijoù skoazellet er c'hevredigezhioù n'eo ket nemet evel-just evit ar brezhoneg, met ar brezhoneg zo bet empleget e-barzh ivez. Ha gwir eo eo start-kenañ evit frammoù zo kenderc'hel da labourat hep ar skoaziadoù-se. Da lâret eo kaout tud war an dachenn, da vont e darempred gant an dud, da zerc'hel ar c'hevredigezhioù, da ziorren ar pezh a vez graet. Je ne suis pas anarchiste en disant ça, c'est-à-dire que je ne suis pas contre le fait qu'on organise l'action publique, mais voilà, le NTD de France est à Quimper qui a été posé. Et il a mobilisé des gens qui ne s'intéressaient pas à la langue bretonne. Il a élargi en tout cas le fait qu'il y avait l'existence d'une langue qui soit vivante, qui soit moderne, puisqu'on pouvait utiliser au XXIe siècle sur les réseaux, dans la culture du quotidien et dans la liberté de choix des familles. Donc il y a des événements qui arrivent et qui bousculent les politiques publiques. Que la région Bretagne, il faut qu'elle continue sa politique linguistique, il faut qu'il y ait des financements très, très forts, il faut qu'il y ait des partenariats qui soient organisés, mais ça ne suffit pas. La vie associative est essentielle, celle qui renacle, les associations qui râlent, qui grincent, qui nous montrent du doigt, parfois trop souvent, parce qu'ils montrent du doigt souvent ceux qui font déjà pour la langue bretonne, donc nous, des fois, on a un peu assez. Parce qu'on a l'impression de faire des actions et puis c'est toujours nous qui sommes critiqués. Parce qu'il y en a des maires des grandes villes, des grandes métropoles qui pourraient faire beaucoup plus que la petite commune rurale de Langonnet ou de Plonéis. Voilà. Donc il y a des associations, il faut qu'elles continuent quand même à montrer du doigt si la politique institutionnelle et l'argent n'est pas au rendez-vous. Et puis il y a les autres associations qui construisent, qui éduquent, qui mobilisent, qui inventent, qui créent et qui ont besoin d'argent. Donc ça va, il faut continuer à les aider et à inventer des politiques nouvelles. Je crois qu'il y a une sorte de parisianisme qui s'empare de tout le gouvernement et les médias, dans lequel beaucoup de Bretons ne se retrouvent pas. En tout cas, moi, je ne m'y retrouve pas. Et quand Blanquer a fait sa sortie, moi, j'ai envoyé un message à François Bayrou, je lui ai dit, ça ne va pas, il faut réagir, il y a quelque chose qui décroche complètement. Pa on bet dilennet e 2012, ne oa nemedoun war hon broelour, benn ar fin bremañ pevar, tri Korsiz a zo. Met evelomp mat evit tud Bro-C'hall, benn ar fin, n'omp ket keodedour evel ar re all. Peogwir n'omp ket gall da vat. Te zo sklaer. Un disfi a zo c'hoant. Ya, oh, ya, sur c'hoazh. Hag ar pezh a zo bet graet gant Blanquer, a-benn ar fin, ar pezh a soñj ar paotr ennañ, hag evel-on mat n'eo ket poellek an dra. Se zo e mennozh ha se a zant benn ar fin evel ac'hanomp, evel tud a vije gouest da vont da vezañ dieub pe dizalc'h pe n'ouzon ket. Pa welomp ar Vretoned, d'am soñj ez eus un hent a-feson a-raok ma vije graet. Enfin bon, met gant ar re-se e vez soñjet an traoù mod-se en un doare politikel benn ar fin. N'eo ket un n'eo ket un doare pedagogiezh, n'eo ket un doare deskadurezh, met un doare politikel da vat.